Arnam kardom monsam avothung lapen balloons abitung kelo pensi Diphu Council Colony along Karbi ningkan kimi katalon. Karbi Anglong Autonomous Council Hamren Branch Secretariat along alir alo pen Karbi sengkan kimi katalondun. Ason ason kapathu kachepate pen Diphu Ward lakha sirkep Lower Dila Jilong ke-inghi arong along Ruptalin karcho kapangcheng. Karbi Prime Time along pen neli Rasing Jayanti Ketharpi, aphrangsi KAT News kelang arat atum aphan an setame neli ahin pen Karbi ningkan kimi akardom pajir-iklo. Non birta angton pen arjupon-ik tha. Karbi Anglong Talawir along Thangthang niphai isi arni Karbi ningkan kimi ning arong lapen ning kethe angbong talon talipon. Karbi Anglong Autonomous Council asarku arum along kedo jutang saikam mate Cultural Department pen Thangthang niphai isi arni Diphu Council Colony Open Stage along adap Arnam aphan kardom ahirjume kehang balloons kelo, chesik sepin lam kejai, botor alun kelun, jutang akekan kepaklang lapen kachepate atum aphan nong-e keron pensi Karbi ningkan kimi talon tali pajutponlo. Principal Secretary Sanjit Kumar Das lapen khirapet a Secretary lapen saiphu atum pen angdi isi balloon sining angsong losi alangli Karbi ningkan kimi ahirjume Karbi Anglong arat aphan pajirpon. Karbi New Year, Karbi New Year-ৰ কাৰণে সকলোকে মই শুভেচ্ছা জনালোঁ। সকলো শ্ৰেণীৰ লোককে মই শুভেচ্ছা জনালোঁ, যাতে এই অহা বছৰ যিটো বছৰ আছে, সকলোৰে ভাল হয়, সকলোৰে মংগল হয়, দেশত উন্নতি হয়, মানুহৰ মাজত মিলা প্ৰীতি ভাৱটো বাঢ়ে। গতিকে মই সকলোকে শুভেচ্ছা জনালোঁ। আৰু পৃথিৱীত চব মানুহে বেলেগ বেলেগ সময়ত বেলেগ বেলেগ নিউ ইয়েৰ পালন কৰে। আমি কাৰ্বিসকলে 1 ফেব্ৰুৱাৰীৰ পৰা কৰোঁ, কিছুমানে আমাৰ অসমীয়াবিলাকে 1 এপ্ৰিলৰ পৰা কৰে, ন, চৰি, 15, 14 এপ্ৰিলৰ পৰা কৰে। চাইনিজবিলাকৰ বেলেগ ইয়াৰ আছে, চবৰে বেলেগ বেলেগ ইয়াৰ আছে। গতিকে আমি এটা বিশ্বাস, এইটো আশা কৰোঁ, আমি এটা বিশ্বাসৰ ওপৰত চলিছোঁ। গতিকে আশা কৰোঁ এই নতুন বছৰত সকলোৰে ভাল হওক, সকলোৰে মংগল হওক, আমাৰ মাজত শান্তি সম্প্ৰীতি বাঢ়ক, মানুহৰ উন্নতি হওক, ডেভেলপমেণ্ট এক্টিভিটি ভাল হওক, এইটোৱে মই কামনা কৰোঁ। Thangthang ritlang, atheke inglong arit katiki aphan rit kelangcheng achiklo lo. Karbi akhei atum katiki kanghoi asai pensi achiklo amen ta ke-irpon. Laso ajok katiki kanghoi kechengsi achiklo aphan Karbi ningkan kimi pura kehok ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council Hamren Branch Secretariat along alir archam pensi katalon pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Adap porphai nerkep apor prekjam anim atum pen Arnam aphan kero kalcho pensi jaimek pangchengpon. Laso along Karbi aron barim Christian Hemphu Bamon lapen Hindu heihei anim atum chetongdun. Kedamtang aningkan kejok kelong lapen puthot sengkan kimi kethekdun long, kengkam kimi kachejordun long apot ning arong ning kangsam angthek EM Rupsing Teron lapen DC Syed Iswakur Rehman atum vothung kelo padopon. Porphai kep apor pen EM Rupsing Teron mei chepahemphuponsi rat ameipi ta padopon. Mei along West Karbi Anglong Deputy Commissioner Syed Isfakur Rehman, Border Board Chairman Richardson Hanse, Minority Board Chairman Joysing Tisso, Seng Teron Habe, Hamren Municipal Board Vice Chairman Hetsing Rongphar, lapen Hamren Wholesale Cooperative Society a Chairman Joy Ingti pen danglok ongdung ke akethe keding atum mei along chetongdun. Aningkanvang pen prekchetsi pining asengkan abangke prekjam akhei atum pen jutang akekan heihei ta paklangponsi ansose alir archam pidun. Diphu rongsopi asarku arum along kedo Lower Dillaji Longki Inghi arong along Thangthang niphai isi arni ason ason kachepate kebi pensi Ruptalin karcho asai pangchengponlo. Diphu rongsopi asarku arum along kedo Diphu Ward lakha sirkep Lower Dillaji Longki Inghi arong along rong a-Ruptalin aningkan amo kebiji aphan pura Karbi ningkan kimi arong aje angbong phamri kachevung lapen kengdongdang kedong heihei kachepate padopon. Longki Inghi arong asar kebat pen ningkan 25 kepleng along pachetonsi Thangthang niphai throksi arni rat ameipi ingniponji puta rong Ruptalin karcho tirikam ameiphu Noreswar Bey lapen kongchunbang Sarthe Rongpi atum pen KAT News aphan than pachini. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Vang-iknon, vang-iknon, vang-iknon. Non nangkeleji achiklo Thangthang niphai isi, hini lapen kethom arni Barithe kethok mate Karbi Kurpho apharman chojun karkli padoponji. Lasi adim labangke Karbi Hemtunpi Lumbajong Aklam Rongmarjong alongsi padoponpo. Lasi kadokave kebi kethe phusar phisar do-an sitame labangso Karbi Kurpho apharman chojun karkli along nangchetongdun-ik pen non. Your every move are noticed and will take you to the next level. Ning kachethe do putangte chunvekji. Nangkengkam alongsi nangkai chetheklongji. You can make your future bright from here on. Suri suri a-dancer atum eson akemang pen. Laso akemang ke kachepahai henlo. Dance Karbi Anglong Dance Season 5. It's your turn. Ru Semsonsing Ingti Talent Hunt Society presents Dance Karbi Anglong Dance Season 5. Audition started all over Karbi Anglong. For more information, contact 6000818947. Dance Karbi Anglong Dance Season 5, only on KAT Television's network. SARA license holder, Private Security Agency, Regulations Act 2005. Head Office, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more info, contact Bimal Killing, 9390632433, or mail at bimalkillingk7@gmail.com. Phangcho Electronics, Diphu, Rongkhelan, where you will get multiple gifts items. Sports equipments, school bags, mixture grinders, and any kind of home appliance and much more. Phangcho Electronics, Diphu, Rongkhelan. Visit the store now. Phangcho Electronics. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Karbi Um Bormon Riso Nimso Kangthur Asong atum pen Karbi singkan kimi alir alon pen katalon dun abirta pherangke P Ratani pen birta nangpale. Adap porphai 5 apor malom pen Karbi sengkan kimi katalon ajaimek pangcheng ponsi prekjam ason kapathu, batheli ke-ap hambi kapathu, kengdongdang pen kekat me kelap, wo kacharchu lapen ason ason kachepate padopon. Lapen non akai apirthe along kachethang raje bolon kachepate klimsomar atum aphan padopon. Anparta Karbi Um Bormon arong kedo riso ejang atum HSLC pen athak asatlang ke-un atum aphan kalcho amei kedeng lapen aning kaparong ajaimek enpon. Isi, laso aputhak pen nelitum ladak rong isi, rup isi pen nelitum chirung cherek pen chot setame pini ningkan kimi mate laso Thangthang tarik 1 labangso alon aje pen mate arong aje pen nelitum karcho talon pon. Penang an asai angdeng dak nelitum klem pon. Kapathu pen danglok kekat kachingbai kopine me kelap lahai hu anta nelitum klem ponlo. Lasi labangso along nangkacherap nangkachetodun rong isi aphan setame neli hin pen, neli president hoi mate neli dak VDC along president lo, lasi choro. Lapen aphuthak nelitum dak rong isi Krungsai ahem mate community hall ta nelitum methang rong pen tin idon ipak mate klong thengpi hoihoi ta nelitum chirung pen isi nelitum laso achingsai krung chingsai ahempi mate community hall ta nelitum kim pen pini nelitum ingpuponlo, lata nelitum kangpupon padoponlo. To, aphrangsi nelihin mate nelitum Karbi Umbormon mate Ronghang arong ahin pen kadokave Karbi Anglong arat aphan nelihin pen Karbi sengkan kimi akardom pajirlo, kardom. Neli kaningjeponji alam mate ason abangke lahenlo, ning karong alam abangke lapulo, de netum ha ningkan ko-an pen rong dak kachokim, pining an, penang an arta dolo, ningkan 10 keplenglo, lasi hala songthun pen vang, ha kecheng pen kejut an, pini an, kejut kali, pini an, nelitum aphai enpon pen 10 asatlang ke-ungtang abangphu bangphi aphan karchoponlong, karchoponlong ke netum ning arong parpiklo, lasi non kevangjilang ta un-an pen bor-ipo, netum ta lason thakthaksi bor-iponlang, ako archoponlongbomlang pusi nelitum ahin pen ning chitheponlo. Karbi Film Society atum pen Dokmoka Forest IB along Arkoi niphai 31 arni pherangke amei padoponsi etletlet alamarjan aphan nong-e kepajir aputhak rat aphan kapachinipon abirta pherangke James Milik pen birta nangpale. Pherangke amei alam along non alom etletlet alamarjan aphan Rangsina Sarpo Film and Folk Artist Award kipi aputhak social media along penang an atum aning kangsamse kachepaklang aputhaksi bangso amei padoponlo. Alanglitum pen kethanpon ateng ke labangso a-award mate nong-e kipipe aphrang preview committee atumsi langji, laso aphi certificate piponpo. Laso aphisi rat athengno vanve aphrang sitame nong-e pi pajir un. Laso anong-e kipi kepajir lapen kangvai aron lake kedamtang 2010 aningkan pen ta klembom vangbomlo pusi pachinipon. KFS ameipu Dhaniram Tisso pen kaningjepon ke alangli ahin pen kabondapon voso bipo alam arjan sitame rat along vanve aphrangsi nong-e longponlo lapen sonsi Assam pen kasonse alam arjan Village Rockstar sitame rat along vanve aphrangsi nong-e longponlo pusi pachinipon. KFS achunbang Dilip Bey pen ta kedamtang 2018 aningkan ha imu alam arjan rat athengno vanve aphrang preview committee aphan paklangdet pen certificate longsi chepatedunlo sitame halaso aningkan abangke laso alam arjan nong-e longdundedetlo, laso apotsi lahei alam klangkledetlo tahai pusi pherangke amei along ningje. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon-iklo. Kardom, dumi thakme.